Setu ar boblañs oa e vervel gant an naon. Ez a ket kalz a dra da zebriñ. Ah, klet! Ar roue a oa er rouantelezh-mañ oa kriz a-walc'h hag un deiz en doa klevet ur c'hwitelladenn dre ar prenestr. Setu 'neus bet c'hoant da gaout al lapous anavezet. Setu galvet en deus Loiseau ha goulet gantañ mont da gerc'hat al lapous en doa klevet. Hag rannañ kavet anezhañ an dillo. Loiseau a c'houlle gantañ me n'ouzon ket, me 'm eus ket klevet anezhañ, n'ouzon ket peseurt hini 'm eus c'hoant. Hag eñ lavaret Ra ket forzh, ket da gerc'hat. Ket deus tu da gerc'hat al labous am eus klevet. Oui, ok, bon bah, emañ, mat. Hag an Loiseau en deus kavet labous bennak a lakaet er ploued, digaset d'ar roue. Ha goulet gant ar roue, bah, daoust hag e hennezh neuze? Hag al labous zo e c'hwitellat un tammig, ar roue a ah, un tammig, tammig, n'eo ket din, Ken-dro da gerc'henn. Ha setu Loiseau tapout unan all, degas d'ar roue. Al labous c'hwitellet un tamm, n'eo ket an dra-se 'm eus klevet. Ket da gerc'hat an hini 'm eus klevet, dec'h noz. Ha buan, ha dillo. Hag ar Loiseau ober mont ha dont mont da gerc'hat al labous en a klevet ar roue, met eñ ouie ket peseurt hini oa, setu e degerc'het forzh peseurt hini kave hag digase Lapoused 'na kavet pep hini d'e dro ar roue 'lavare bepred ne oa ket honnezh ne oa. Hag ar roue kroget da vezañ fulor un tamm mat anezhañ hag en a c'hoant da gaout al lapous. Ha setu 'na lavaret d'an oazeuler ma ne gavez ket al lapous am eus klevet an nozvezh paseet evit toullbac'het ha lac'het. An oazeuler-men an aon bras hag a zo bet e kerc'hat un dek bennak ha digaset anezho d'ar roue. Ne oa ket an dra-mañ ha setu an nozvezh diwezhañ a oa evitañ. Hag eñ soñje e vije bet lac'het antronoz. Setu kroget e c'hwitell ha war ar bank là er jardinig ez en em lakaet da siniñ. Hag ar roue digoret bras ar prenestr. Kavet 'peus anezhañ, degas al labous din-me dastu, mat-tre, savetet ar vuhez ouzhpenn, degas anezhañ din. Hag ar noz-leur e lavar d'ar roue, met n'eus ket labous ebet, ma flutur eo, me zo siniñ eus ar fleüt. Ah, an dra-se am eus klevet dec'h da noz. Mat-tre. Adalek bremañ te a vezo da labour siniñ gant da fleüt e-barzh ar jardin traoñ ar prenestr hag e-se c'hellin klevet an trouz-mañ deiz ha noz. Met ar roue ne oa ket bet penaos sioulet kement-se. Peogwir eon ar c'hoant c'hoazh a-benn muioc'h-mui a argant, a aour hag a garge seurt koufr e-kichen e-kichen e gador là, gador veur. Hag setu an dud oa e vervel gant an naon. Peogwir er rouantelezh-se An dud 'ouie ket ober labour-douar. Ne oa ket patatez, karotez, na frouezh memes 'oa ket kalz. An dud 're ket d'an traoù diwan ha bleuniañ 'ouie ket. N'a ket komprenet penaos e ye an traoù. Setu a-wechoù ez aint 'barzh ar c'hoajoù da goût un tamm traoù a veze kavet met ne oant ket gouest da lakaat plantañ an douar da gaout traoù kwa. Ha setu oa ket met kig kustuman hag ar roue 'na kig forzh pegement hag eñ ne rae ket forzh, kig bemdez e oa mat dezhañ. Met an holl dud oa klañv, klañv-bras er rouantelezh hag an dud a glemme met ar roue ne rae ket netra. Ne oa ket chalet. Ha un deiz bennak, un aerouant a zo deuet da skrabañ eus dor ar c'hastell. Hag an dud 'na aon bras setu an holl re oa aze oa diskennet war ar porzh da wareziñ an tour uhel lec'h oa kambr ar roue Balaito. Hag an dud oa gant kleze, gant biroù, prest da emgann gant an aerouant. Ha memes giz 'oa ket kalz a soudarded e oa bet kaset an holl re oa dispoz, setu oa ar baraer, oa ar c'hemener, oa an holl dud a oa arri. Hag an aerouant a glaske mont 'barzh. Met unan deus mevelien ar roue 'neus lavaret ah drol eo memes tra peogwir an aerouant a skrab ar nor hag a nije gellet terriñ an nor met n'eus ket graet. Memes plantañ e c'helle bezañ graet ha memes e vije aes dezhañ giz un eskell paseal dreist ar voger ha mont 'barzh ar porzh ha ne ra ket. Setu sur 'walc'h an aerouant n'eo ket deuet amañ evit emgann, met kentoc'h evit goulenn un dra bennak. Ha setu ar roue 'neus goulet gant an holl Ya, an dra-c'hennañ eo. Un toc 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 de dragon. Ya, Ha setu ba laosket eo bet an aerouant da dostaat, setu an aerouant zo antreet 'barzh ar porzh Hag an holl re en deus graet ur paz en a-drek en a-all hag eñ zo aet war-zu unan a oa 'barzh e dourn un echener. Eñ a oa kemener, an dra-se ya, er c'hemener eo. Hag an dud a gave dezhañ 'vije bet drebet peogwir an aerouant en deus digoret e genoù ha mont war-zu ennañ hag Tapet en deus e roched e lakaet war e gein, digoret bras an div-eskell e nijet hag ar c'hemener war e gein. Ha nijet int betek ur c'hougon pa lae-tout e oa er c'hraou 'barzh ar menez, un toull, un toull don 'barzh ar menez, aet e-barzh an toull, diskennet ar c'hemener hag an aerouant e bountañ warnañ evit ez afe e foñs ar c'hraou. Hag eñ grene, eñ gave dezhañ e vije bet drebet gant an aerouaned bihan marteze, neizh a vije e foñs. Hag eñ zo tostaet, tostaet ha gwelet en deus e foñs ar c'hraou div-lagad e lugerne, div-lagad glas. Ha gwelet en deus e oa moged, moged e korf, ha gwelet e oa un aerouanez e foñs ar c'hraou. An aerouanez a oa diaes dezhi alanañ. Hag eñ 'neus komprenet. Pa 'neus digoret ar genoù ne oa ket evit dribiñ anezhañ tamm ebet. Digoret 'neus an aerouanez e genoù bras-bras ha gwelet en deus ar c'hemener e oa en e gouzoug. En e c'houzoug ur c'haoc'h. Klasket 'na dribiñ er c'haoc'h ha ne oa ket bet gouest da lonkañ peogwir ar c'herniel a oa ya a oa ya plantet e-barzh e gouzoug e c'houzoug e gouzoug. Ha setu ne c'helle ket alanañ ken stanket e oa. Ha setu eñ zo bet kalonek-tre. Kemeret 'neus an eskern hag lakaet en deus he brec'h e-barzh toull genoù an aeronez ha trouc'het ar c'herniel. Ya, unan hag an eil goude. Ha setu an aeronez en deus gellet lonkañ pezh a chome deus ar c'hraou. Hag en deus gellet alanañ da rezet e oa. Laouen e oa an aerouant hag an aerouanez hag evit trugarekaat ar c'hemener o deus roet dezhañ div yalc'had. Daou sac'h, daou sac'h, ya, daou sac'h. Hag eo lakaet ar seier e-barzh e chakod là oa, pignet war gein an aerouant eno, e digoret an eskell adarre. Hag ar wech-mañ e oa bet plijus-tre evit ar c'hemener peogwir eñ ouie e oa ken en dañjer evit e vuhez tamm ebet hag ar wech kentañ da vab-den e oa nijal. Gwelet an traoñ ar stêrioù, betek ar mor, gwelet an tier bihan tout, an deñved e pourmen, an traoù brav da wel. Hag eñ a zo bet plijet bras hag goude pennadig en em gavet e porzh ar c'hastell c'hoazh ha pozet en ar c'hemener war ar porzh hag ar soudarded zo deuet diouzhtu gant o klezeoù hag ar c'hemener 'neus lavaret dezhañ non non laoskit laoskit ur c'hamalad eo deomp-ni bremañ non rit ket droug dezhañ mar plij hag en aerouant aet kuit eno. Ar c'hemener pignet war stourm ar c'hastell da welet ar roue. Ar pontet 'neus d'ar roue bezañ c'hoarvezet ha diskouezet en deus d'ar roue an div yalc'had a oa deuet gantañ. E-barzh unan e oa mein prizius, e oa rubi, safir, perlez, diamantoù a bep seurt a oa. Hag ar roue 'neus digoret ha komeret unan, ur maen prizius, Roet ar c'hemener e hop laset ar peurrest lakaet er c'houfr evitañ. Ouf, ar c'hemener a oa dipitet un tammig hag ouzhpenn an eil yalc'had a oa e-barzh tammoù greun hanter-vrein là. Setu ar roue n'eus ket roet unan dezhañ memes, taolet dre ar prenestr hag ar yalc'had a zo kouezhet e traoñ an tour, e-barzh ar pri war al leur. Ar c'hemener a zo diskennet en-dro hag n'eo ket petra ober gant ar maen prizius. Hag un nebeud a-c'houde, pa depaset e-biou an tour là, en deus gwelet e oa plantennoù e tont-maez hag deus ar plantennoù-se e oa deuet tammoù traoù ront là, liv pastek un tammig bihan, hag an dud 'neus bet aon e vije an dra-se vi. Dragon fruit. Ya. Vije vioù, vioù aerouant. Peogwir e oa liv an aerouanted giz e vije kroc'hen an aerouanted. Ha setu an dud a 'neus kemeret bazeier da skeiñ war ar vioù evit e vije ket deuet er-maez an aerouanted a vije toull-trap da lac'hañ tout an dud. Met p'o deus kouezhet gant ar bazeier o deus gwelet ba ne oa ket vioù met kentoc'h A vije debab an dra-se met aon o doa. Aon o doa e vije bet poezon an dra-se ha setu troc'het eo bet unan eus ar vioù là e tri damm. Ha roet eo bet un tamm d'ur c'hi klañv, d'ur c'haour treut-tre koulz-noe ha d'unan kondaonet d'ar marv, bet toullbac'het. Ha setu drebet an dra-se ganto ha tout an dud a aon e vije marvet deus tu kwa. Met gwelet o deus ne oa ket marvet tamm ebet hag e oa yac'h. Hag e oa saourus seblante bezañ mat-tre. Pezh an dud na naon du ha na bet drebet seurt traoù Abaoe e oa ganet evit lod o deus drebet an dra-se ha kavet mat-tre. Ha setu lod a zo aet gant tammoù deus an dra-se er gêr. Ha goude er gêr eo bet lakaet ar greun 'barzh an douar. Hag ez eus bet deus ar gwez-se, ar frouezh-se, un tamm e pep lec'h. Er vilajenn-se. Ha setu dre-se o deus komprenet penaos edo bet kouezhet ar yalc'had greun ha diwanet plantennoù gant frouezh. Ha setu an dud 'varve ket gant an aon ken peogwir bremañ o doa frouezh hag o doa komprenet penaos e gerzhe. Setu pa veze kavet traoù er c'hrajoù e veze plantet er jardin gant ti kwa, setu oa aesoc'h. Evit an dud, met memestra an dud a oa e poaniañ gant ar mizer memestra c'hoazh. Blam ar roue a zalc'he tout an traoù prizius 'barzh ar c'houfr, ne servije ket da netra nemet berniet e veze. Hag an dud n'a ket kalz a dra hein, ar roue-se. Ya. Hag ar roue 'lavare met n'eo ket n'eo ket 'blam eus ar c'houfr eo met 'blam d'an intron Vizer. An intron Vizer a oa e vevañ e-barzh ul lochig war war ur menezig bihan kichen hag hag hi oa 'barzh hon ti hon ti-koad. Hag hi 'barzh ar jardin e oa er wezenn avaloù. War e jardin. Hag ar wezenn-se a oa prizius-tre dezhi peogwir bemdez e re yod, yod avaloù, ha ne zrebe kustumant nemet an yod avaloù bemdez. E-barzh an ti e oa ur bern kolo ha div pallenn evit e vije tomm dezhi. Met tan 'rae ket kalz non pa oa yen dezhe e lakae pallennoù hag an tan oa just evit fardañ yod avaloù. Ya ya, met bugale ar c'hontre a gustume mont e-barzh ar vent-avaloù ha da c'hoari ha en ur vont e-barzh ar gwez ar vugale a heje ar brankoù hag a rae d'an avaloù kouezhañ a-raok 'vijent dare. Setu Gizi n'a ket kalz a dra dija hag ba dre an dra-se ar vugale ba intron Vizer a oa chalet hag e veze kollet lod eus an avaloù. Hag un nozvezh e klevas un bennak zo deuet hag e oa souezhet e welet un drouiz. Un drouiz a zo a oa aze toull an nor hag int 'neus lavaret dezhañ mont e-barzh hag an drouiz a seblante kaout naon ha bezañ skuizh. Ha setu int eus roet dezhañ ur bolennad yod avaloù. Hag eñ eus drebet ar yod avaloù mont a rae gwelloc'h dija. Ha goude int eus trouc'het an tamm kolo a oa ganti evit ober daou wele. Nann dorn an ti kwa. Hag ba ledet an daol. Hag ur pallenn zo bet roet ivez d'an dud evit n'eus ket mui. Ha setu ba kousket o doa ivez. Ha deus ar mintin, petra 'neus bet an dud da zebriñ kwa? Lod a Hag an drouiz evit trugarekaat Intron Vizer en deus goulet ganti petra fellche dezhi peogwir oa majisian un tammig a oa gouest da ober an traoù. Ha setu int deus displeget d'an drouiz afer ar vugale, ar c'hañfarded hag a oa e kejañ ar brankoù hag ar re d'an avaloù kouezhañ. Setu an drouiz 'neus graet un dro hud. Hag en deus displeget d'an itron Vizer ma pign ur bugel bennak e-barzh ar wezenn e vo kelc'hiet. Ne c'hello ket diskenn eus ar wezenn ken, ne vo stanket e-barzh. An drouiz zo e kuit hag bugale ar c'hontre zo deuet ha daou vugel a zo pignet Hag a zo kroget da hejañ ar bankoù ha da c'hoari ha Intron Dezer zo deuet da welet anezho hag en deus gwelet ar vugale. Ar vugale o deus bet c'hoant da ziskenn ha da vont e kuit en redek met kelc'hiet e oant, ar vugale oa ket gouest da ziskenn ken. Nemet ma lârfe Intron Vizer ur formulenn vurzhudus. Peseurt formulenn eo paotr? Ya, lavar ken. Petra eo Zim, zim, yuma. Yapa, ah pardon. Ah, bah, c'est je Yim, yim, yapa. Intron Vizer. Zim, zim, yapa. An dra-se eo? Ya. Ma lavar an Intron Vizer. Zim, zim, yapa. E eo dieubet ar vugale. Ha me intron Vizer 'm eus displeget ar vugale e rankje paouez gant an dra-c'hi, paouez pignat d'ar wezenn-se da hejañ ar oanti. Ha ar vugale zo bet dieubet peger intron Vizer 'neus lâret petra? Lavar kreñv. Me lavar kreñv, klev. Ah! Ha ket ne c'hall ket lavar kreñv peogwir e ra min. Ah ya, e kompren. Ah, ober prest Zim, zim, zap. Ha setu... Ya, Bon, c'hwi c'hell sikour ac'hanon marteze peogwir ez on penn-boud un tammig. Ar formulaire zo zim, zim, yapa. Ah, merci bras. Se eo aesoc'h. Ha setu ar vugale diskennet hag aet da lavaret da vugale ar c'hontre arabat pignat d'ar wezenn ken. Met evel-just ez eus kañfarded all ha n'eus bet c'hoant da welet peseurt e oa an dra-mañ. Ha setu int pignet ivez e-barzh ar brankoù, hejet ar brankoù, graet d'an avaloù kouezhañ. Ha setu intron Vizer zo deuet, ha gourdrouzet anezho ha displeget dezho ha diwallit peogwir ma kouezh an avaloù a-raok vijent dare, ne c'hellan ket drebiñ anezho. Ha setu intron Vizer ha n'eus goulennet ganto binnig ket E, n'eo ket. Bon, div deoc'h, setu vo lavaret. Vo lavaret petra? Hag ar vugale zo diskenn ya pa. Ya. Ya, pouezus eo lavar ar formulenn-mañ mod-all e raio ket jeu. Ha diskennet ar vugale ha tamm-ha-tamm ar vugale oa paouezet ober ar gontron-mil a oa trankilik oa den ebet ken eton e-barzh ar wezenn. Hag un nozvezh, oh bet oa glav hag avel spontus ha klevet en deus adarre E toull an nor en deus gwelet an Ankou. An Ankou a deu da gerc'hat an Intron Vizer. Poent oa dezhi kuitaat ar bed-mañ gant ar bed all. Hag int ha komprenet e vije ret dezhi heuliañ an Ankou. Met n'a ket re c'hoant da vont. Ha setu hi lavar d'an Ankou me oar e c'hellan goulenn un dra bennaket a-raok mont kuit. An Ankou lavar vo ya, gwir eo, petra. Oh, n'eo ket kalz a dra, me 'gavfe din mont da dañva ur wech c'hoazh en aval a zo 'barzh ar wezenn e korn va jardin-mañ. Re ar re bellañ a zo war an dour. On Ankou lavar, oh bof, n'eo ket kalz a dra, ya, te, an tra a dra. Ha gant an Intron Vizer a zo aet, me am gave traoñ ar wezenn da lavar d'an Ankou, ya, me zo kozh am eus poan-gein, daoust ha c'hwi c'hellfe pignat er wezenn da vont da gerc'hat unan evidon, mar plij. Ah, setu an Ankou lavar, ya, n'eo ket kalz a dra, allez, me zo ret buan ha dillo. Ha goude ez an kuit, hein. Hag eo an Ankou zo pignet e-barzh ar wezenn. Setu eñ dibabet un aval ha goude en deus bet c'hoant da ziskenn evit reiñ an aval da Intron Vizer. Met pa 'neus bet c'hoant da ziskenn ne c'helle ket diskenn ken kelc'hiet e oa ar brankoù e-giz ur gloued evitañ eñ oa toullbac'het e-barzh ar wezenn ne c'hellez ket diskenn ken. Hag Intron Vizer n'a ket c'hoant da lavar ar formulenn evit an Ankou tamm ebet peogwir n'a ket c'hoant da guitaat ar bed-mañ. Ha setu laosket an Ankou 'barzh ar wezenn e-pad devezhioù, sizhunvezhioù, mizioù. Ha gudenn zo bet memes tra, a zo e-keit-se ba ne oa tud e vervel memes tra, met pa oa tud o vervel an Ankou 'ye ket da sikour anezho da vont d'ar bed all. Setu ar re varv a chome tro an ti, kalz a eneoù là, kalz a anaon a oa e partout, e pourmen là, an dud 'ye ket kuit d'ar bed all ken. Ha setu an dud amañ oa spontet peogwir e oa re memes tra. Hag ouzhpenn an anaon evit lod a chome da straniñ hag a oa koll un tammig. Int oa deus an Ankou evit kas anezho, setu an dud Er gêriadenn zo 'n vodet ha pignet war ar menezioù hag aet betek ti Intron Vizer da glemm da lavar dezhi e ranker dieubiñ nammoù memes tra peogwir zo labour d'ober. Hag hi lavare mont a ran da welet. Hag hi zo aet da welet an Ankou ha komzet gantañ. Hi 'neus graet marc'had. Hi 'neus goulennet e vije dieubet an Ankou nemet ma vije asantet gant ar marv e chomfe Intron Vizer bev hiviziken. Oh là là, bev da virviken ! Sañset ne vez ket graet seurt traoù, mont a ran d'ar c'houlz, setu an Ankou zo bet dieubet goullet gant ar marv e vije Intron Vizer laosket hag asantet eo bet. Setu an Intron Vizer abaoe a zo a zo war an douar. Ha n'eo ket sur ez afe kuit. Met e vije kavet un tu da skarzhañ anezhi. Hag an Ankou an Ankou 'pad an devezhioù, ar sizhunvezhioù zo bet da-c'houde ha bet kalz a labour. Muioc'h. Ah ya ya, peger ar bern anaon a oa estraniñ hag e oa ret ober dezho treuziñ evel-just. Ya, ha setu. Setu an Ankou zo bet e vont a-gleiz hag a-zehoù da gerc'hat an eneoù. Ar bern eneoù zo bet kavet ha kaset d'ar bed all. Setu, echu ar gontadenn.